Hai pemirsa sekalian, di mana saja Anda berada, hadir kembali bersama dengan saya Romo Ocep Riang SVD dalam acara Suara Kata. Pada kesempatan ini, saya ingin mengajak Bapak Ibu Saudara-saudariku sekalian untuk merenungkan, merefleksikan satu tema tentang pentingnya menerima kegagalan hidup kita. Terkadang dalam hidup kita selalu menginginkan agar yang kita peroleh ataupun yang datang ke dalam hidup kita, dalam keluarga kita, dalam komunitas kita adalah segala hal yang berkaitan dengan kesuksesan, kebahagiaan hidup, segala hal yang berkaitan dengan kegembiraan. Tetapi ketika kita dilanda ataupun dihantui oleh kegagalan dan sebagainya, seringkali ada rasa penolakan dari dalam diri kita, dan seringkali kita akhirnya bertanya, mengapa harus saya yang gagal? Mengapa bukan orang lain? Kadang kita akhirnya memberontak, bertanya pada Tuhan, Tuhan, kenapa semuanya ini harus terjadi dan menimpa hidup saya, menimpa keluarga saya, menimpa perjalanan hidup saya? Harus kita sadari, Bapak Ibu Saudara-saudariku sekalian, bahwa kita semua adalah makhluk yang terbatas dan bahwa kegagalan itu seringkali menimpa semua umat manusia. Kegagalan tidak hanya menimpa orang-orang tertentu. Hanya saja yang menjadi perbedaan adalah waktu kegagalan itu. Mungkin saat ini kita gagal, tapi pada saat yang lain kita menjadi sukses, berhasil, dan sebagainya. Kegagalan harus kita lihat sebagai kesempatan berahmat juga bagi kita. Kita juga mesti berpikir secara positif tentang kegagalan itu, bahwa mungkin dengan kegagalan ini saya bisa belajar merefleksikan diri untuk menjadi lebih baik. Setelah itu, selanjutnya saya bisa membangun komitmen untuk bisa membangun hidup saya ke depan menjadi lebih sempurna, lebih baik dari hari-hari sebelumnya. Kegagalan harus dilihat sebagai kesempatan untuk bisa membaharui diri, untuk bisa menjadi lebih baik di hari-hari esok. Karena itu sekali lagi, jangan pernah berpikir bahwa kegagalan itu hanya menimpa diri kita semata atau menimpa keluarga kita saja. Kegagalan itu menimpa semua orang. Hanya saja sekali lagi yang menjadi bahan refleksi untuk kita, apakah dari kegagalan itu kita belajar untuk bangkit, belajar untuk membaharui diri, bersikap optimis untuk maju ke depan menjadi lebih baik dari hari-hari sebelumnya. Terima kasih, Tuhan memberkati.